Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Plano sa karon nga i-realign anay ang pondo para sa Confidential Intelligence Fund para mapunaan ang kakulang sa may kapin sa 4.1 billion pesos. Ini para sa libre nga higher education para sa mga state universities and colleges. Sunod sa chairperson ng Senate Committee on Education nga si Senador Sherwin Gatchalian, nagaplano sila nga i-realign ang bahin sa pondo sa Confidential and Intelligence Fund agud mapunuan ang malapit sa 4.1 billion pesos nga deficit sa pondo nga natalana sa free higher education sa mga state universities and colleges. May masobra sa 25 billion pesos ang project fund nga para kuntani sa free higher education sa mga state universities and colleges o SUCs sa pungsod. Ugaling, nabuhinan ini sa kapin sa 4.1 billion pesos matapos ang 21.6 billion pesos lamang ang gin-allocate sa National Expenditure Program o NEP para diri. Ginatanaw ni Gatchalian nga kulangon ang pondo para sa mga ginakinahanglan nga pasilidad sa mga SUCs. Gani ginaduso niya nga ma-realign ang napasakaan nga pondo para sa 9.2 billion pesos nga Confidential Intelligence Fund nga gintalana sa national government para sa Office of the President, Office of the Vice President ug Department of National Defense. Ginalauman sa senador nga pinaagi sa pagbuhin sa mga pondo sang CIF, masabat ang libre nga pag-eskwela sa kapin 1.8 million nga mga student beneficiaries sa mga SUC sa pungsod. So yun ang balak ko i-restore. Of course, 4 billion medyo malaki na. Pipilitin ko makahanap ng pondo para ma-restore. Kasi yan yung pondo para mailibre ang tuition fee sa mga state universities. So based on our analysis, kulang siya ng 4 billion. And on the point of the intelligence fund, pinag-uusapan namin ngayon sa Senado i-realign some of the intelligence funds. So for example, yung mga enforcement agencies tulad ng PNP, Department of National Defense, Coast Guard, lalo na Coast Guard. Coast Guard ngayon is on the forefront of the West Philippine Sea issue. So yun, madadagdagan. But ako in principle, kung kayang i-line item lahat ng gastusin, dapat i-line item. The intelligence funds should be limited to intelligence gathering. So, titignan pa rin namin kung yung mga enforcement agencies, legitimate yung kanilang activities sa intelligence gathering.